Jadi, apak kalau ado nan lah tarlanjur mambuek rumah batingkek tigo, tingkek duo, kamarnyo ado lo agak salapan di ateh. Kini anak apak lah mambuek rumah lo, apak tingga se jo ibuk lai. Kateh ndak talok lai, kaki asam urek, rematik, kanai jin balang. Ndak talok manaiak janjang tu lai doh. Jua salah rumah tu. Jua rumah tu, buek rumah ketek 3 kali 4. Ya kan? Ah, tu ado kurisi ciek, bali sapu panjang ciek. Nasi dipasan sajo Grab. Ha, ini bapak awak sambia duduak, sambia manyapu tu. Kaki lah sakik. Ado gunonyo rumah tingkek tu, galak lah gaek tu, Pak. Ba mangko dibuek dulu, nan kecek awak, awak ndak ka gaek, balari se manaiak janjang tu maso mudo mah, Pak. Iya kan? Balari se naiak janjang tu. Ternyata sudah tua, kaum muslimin, ndak talok naiak lai. Jadi jua salah rumah tingkek tu deh. Nan ma nan lah gaek-gaek. Wakafan pitiknyo untuak mambuek rumah tahfiz, ka musajik, ya kan? Kegiatan keagamaan lah. Ah, buek se rumah ketek je. Indak ino ge awak barumah ketek tu. Ambo rumah ketek, rumah ambo ketek sajo. Namonyo BTN, bangunan tidak normal. Ya. Ndak ino ge awak. Partamo sakali awak ndak ngontrak lai, Pak. Kalau awak di rantau, Pak, urang mangontrak rumah ko ambo tandoi, ya, itu tengkulak sadonyo. Gaji awak ndak naiak doh nyo naiaknyo. Kalau ndak muak manaiakan se rumah tu, nyo mintak, ado-ado se urang nan ka mamakai rumahnyo tu. Iyo mantiko lah. Ndak ado nyo nak manolong. Tiko. Nan gaji ndak sakali satahun naiak doh. Kontrak rumah, naiak sakali satahun. Ha, dek ambo dulu tu, mangko ambo ambiak se rumah tu lah, KPR BTN. Ya kan? Ha, dek malalui Bank Tabungan Negara. Sasuai lo rumah tu dek ketek-ketek, bapak-bapak. Anak ambo lah limo, basambuang lo baru bisa tingga sinan. Biliaknyo duo nyo ketek lo ciek tu. Ya kan? Ha, disambuang lo.